Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere, enrengnge silessureng malebbiku engkae hadere, wabil khusus para pengurus MUI ri Negurutta, pengurus MUI kabupaten dan pengurus MUI Kecamatan Pancarjang yang saya hormati. Sukkuruki mappoji ri sese arajana Puang Allah Ta'ala, nasaba pada engkaki napaturungeng pammase. Na iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala, iya engkae manessa napaturungekki ri lalenna iye wenniewe, iyanaritu adisingengnge sibawa kesempatangnge. Iyatonaro dua pammase menurut Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mega tau de nasadariwi. Pada-pada narampe Nabitta makkada, "Ni'matani maghyunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pammase, mega ladde tau de nasadariwi. Agero, kada Nabitta, "As-sihhatu wal faragh." Adisingengnge sibawa kesempatangnge. Iyatona duae pammase mancaji saba nawedding to sitarupa ri laleng onrong mabbarakae. Bennengngi degaga sala siddinna iyaro duae, yakinga makkada deki gaga sitarupa ri lalenna iye wennie. Seandainna malasaki atau iyaga malasa, de to sitarupa. Namo toto madising, iko de naipergunaka kesempatangnge, de to najaji. Jadi, engka tau madising, de nasempa. Nigi-nigi tau iwereng adisingeng, iwereng kesempatan, pigau'i pakkasiwiang pada-padae ipigau'i ri wenna iye wenniewe, inilah orang yang sangat beruntung. Apa keuntungan yang kita dapatkan? Makkeda Nabitta, "Huduru majelis alim khairu min salati alfi rakaah." Hadereki siddi majelis ilmu, masero lebbi appalanna naiya massempajang sunnae 1000 rakaat. Iko to mattarawe 20 rakaat nayala wenni-wenni, ipasijumlah iyaro 20 kali 30, de nagenna 1000 rakaat. Jadi, ini dengan mengikuti majelis ilmu seperti ini, ini sangat besar pahalanya. Bennengnge iritai appalanna, yakinga makkada degaga tau melo monro bolana, degaga tau messalaiwi pengajiangnge. Sabanna iritai appalanna makkokkoe, tapi insya Allah suatu saat nanti apa yang kita laksanakan pada malam hari ini itu akan tampak semua. Napitangi Puang Allah Ta'ala appalanna. Kega wettu napitangi Puang Allah Ta'ala appalanna, bisa saja menjelang kematian kita. Pasininna iyaro appalangnge ipigau'i selama tuoki okko lino, iko megai pakkasiwiang madeceng ipau, napitayangi Puang Allah Ta'ala appalanna ko to melo lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan tentu itu yang kita harapkan bersama. Makkotoparo tenriallupai massalawa enrengnge mappassalama ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae tirongakki laleng malempu, Napada riola ro laleng malempu'e nawedding mancaji saba' to salama' lino, salama' to ahera', insyaallah. Jamaah maghrib yang saya hormati, saya muliakan, oleh pengurus MUI Kecamatan Pancarejang, saya diberi amanah membawakan ceramah dengan tema kegembiraan memasuki bulan suci Ramadan. Riorennu narekko itamaiwi uleng Ramalang. Iyana riorennuewe ko itamai uleng Ramalang, siddi to amaupekeng ri sesena tau engkae mario. Aga amaupekenna? Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna sala siddi hadisna, makkeda Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nigi-nigi mario narekko natamaiwi uleng Ramalang, harramallahu jasadihi 'alan niran. Harangngi watakkalena nalepe' apinna ranaka. Naharangengngi Puang Allah Ta'ala watakkaleta nalepe' apinna ranaka. Jaji, riowe ko itamai uleng Ramalang itu, insya Allah salama'ki. Jadi, ko to mario ko itamai uleng Ramalang, de'na natatama ranaka. Kira-kira wedding pahang makkeda makkoro maknana ero hadis'e. Jadi, iya ko marioki tamaiwi uleng Ramalang, harangngi watakkaleta nalepe' apinna ranaka. Berarti iya ko de'na to ko ranaka, tamaki suruga. Apa iyaro matu okko ahera dua mi onro. Iko tania ranaka, suruga. Iko de' to tama ranaka, tamaki suruga. Iko tama ranaka, de' to tama suruga. De' gaga anro pallawangenna ranaka sibawa suruga, de' gaga. Jaji, tapakessingi riota, tamai Ramalang. Sarekkoammengngi tatama suruga. Jadi, tapakessingi riota. Ampai makkedaka tapakessingi riota, apa de' tu nasininna rio. De' nasininna rio wedding. Apa maddupa-rupa wita rio. Engka tau itanai makkeda marioki ko tamai Ramalang. Makkeda marioka, makkeda magi mu mario, nakkeda esso-esso mabbeppa emmakku. Riona ananae. Tapi makessi-kessi moi iyaro, Pak, itu ko to anana. Ya, engka toi ro sumanga'na sedding ko tamai Ramalang, to lao buka ko masigi e, sipakario-rio manre beppa, namo mani de' nappuasa. Iko anana, iyami ko tau macceppi, sipakario-rio lao manre, de' nappuasa lao manre ko masigi ko Ramalang. Ai, de' na termasuk. Anana e tomi ha. Nah, engka to rio, iko tamani uleng Ramalang, engka tau mario, carana mario, weh, mappabbettu. Mappabbettu, maccenne-cenne. Purai mattarawe te, mappabbettu tui. Amagi nakkeda marioki tamara, ai tania rio maksud tania. De' na termasuk rio mappake. Engka to mario ko tamai Ramalang, bagaimana caranya mengekspresikan kegembiraannya di bulan suci Ramadan? Wenalai sara. Sappa yanrong, nalao mabbala, balapan liar, okko tengngana pattarawe mappakkalariang. Mario gare nasa de' na tania to ye rio, tania. Engka to rio mopa. Maggenra-genra, lao matteddu subuh. Goyang-goyang, maddoja tengnga benni. Sisenna ele iruntu'i mappaddumpu. Nateddui te manre subuh, mote te manre subuh, nappuasa sisenna iro nangi patteddu subuh e, engka iruntu mappaddumpu ku wirinna lalengngi tengngasso. Tania to na maksud rio tania. Mario mato iyaro. Tapi yang dimaksud ada gembira di sini dalam hadis itu tadi bahwa nalai kesempatan iyaro uleng Ramalang pigau pakkasiwiang. Pada-padanna mappuasa. Nah, iyanaro tau mappuasa, engka riona tu tau mappuasa. Iyanaro narampe hadis Nabitta makkeda, iyatu riona tau mappuasa engka dua. Dua kegembiraan orang yang berpuasa. Pertama, kegembiraan ketika berbuka. Mario ko bukani tena batawe ko masigi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wai marioni. Tappa bukani. Nah, kegembiraan ketika berbuka dan kegembiraan ketika berjumpa dengan Tuhannya. Nah, iyena rio mappakkena maksud. Paye mato tu ko mappuasa we nabuka tauwe. Kaye matoi ro sedding sumanga'na. Engka sumanga'na. Saya punya pengalaman pribadi. Tahun 2021, puraka de wappuasa siesso. Mappuasa moka aruasa magi nengka. Poleku maccarama subuh. Lettuka wasa matinro-tinro. Manengka, puraka matinro-tinro, motoka maja pappineddikku. Ero purana maja pappineddikku, laoka ku WC we. Tallua-luana, massu toni pole monri. Ai. Lai dua maneng sininna ero pole lai yanre subuhna massu maneng. Nah, massu maneng. Cakkoa mopa, dena je gaga memang massu teri anu mopi. Akhirnya, kesapisaku perawat bidang, telepongi, nakada, "Iko makkuani tu, anre bawano pabbura." Nalana obat muntah, wanreni, irusak puasae. Irusak puasae, gangkanna mappuasa maneng tauwe ko bela ya ba de wappuasa. Sisenna buka tauwe, we, kalele pasa di pappeneddikku. Anak-anak mopa, SD mopa, massikola ka SD de gaga wella puasaku, nadapi ka mato. De nengka wella puasaku. Iyaro tahun 2021 siesso wella puasaku, we, kalele pasa di. Makkedaka, mala naik makkeda, "Iyana mena pagguruang Puang. Melo na, melo ka nanu Puang Allah Taala iye." Naire hikmah makkeda, "Iye tu ko to mappuasa, ko to buka, ada kegembiraan." Iyanaro narekkenna hadis e lorana-rana akkeda, "We, de lao lolongengngi kegembiraan siesso." Magala ana wenninna lao ana mattarawe, de naupaja melo, "Puang, alenga kasi agalake, alenga adisinga, melo ka kasi mappuasa baja, de umelo alanynyareng pada wenni." Dengan niat, insya Allah, nanti saya akan ganti puasa itu di luar bulan suci Ramadan. Maga rasana? Iko isellei puasa na uleng Ramalang. Ternyata bapak-bapak, de baja pada sumange'na, de baja pada nyamenna pappeneddingnge, iya kokkoki uleng Ramalang buka, sibawa ko isellei puasa ilanna uleng Ramalang. De napada. Makkedaka iya name napitanga Puang Allah Taala. Itulah, jadi kegembiraan seperti itu yang dimaksud. Marioki ilanna uleng Ramalang, marioki mappuasa. Jadi itu yang jadi kegembiraan, insya Allah, ya, mudah-mudahan dengan kegembiraan-kegembiraan seperti itu nanti kita bisa menjadi penghuni surga. Itu kegembiraan yang pertama. Kemudian kegembiraan yang dimaksud, kegembiraan yang kedua itu adalah gembira dengan keberkahan bulan suci Ramadan. Apa itu bulan Ramadan? Naseng ajaran agamata syahrul mubarak, uleng mabbarakka. Pertanyaannya sekarang, aga tosi yaseng barakka? Iyana intinna, salah seddi intinna naipake agamaki, meki iwere barakka. Mega-ega tu narampe Korangnge barakka. Salah seddina, "Lau ahna al-qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard." Bennengnge ri lalenna siddi kampong engkai tau bertakwa, laibukkarengngi barakka pole ri langi'e, ibukkareng te barakka pole ri tanae. Setiap hari ketika kita ketemu, kita memulai acara, apa yang kita ucap? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Barakka. Tairampe-rampe ro barakka, aga iyaro sitongeng-tongenna yaseng barakka. Makkedai anre gurutta tau panrite, ciri-cirinna iyatu barakkae, mega onrong nonroi abbarakkakengngi. Keberkahan itu ketika ada pada tubuh, iyaro barakkae ko mabbarakkai watakkalena tauwe, ciri-cirinna watakkale mabbarakkae, tori bersemangat pigau deceng. Iko bersemangai mui pancariang toli melaksanakan rihla dakwah, Ustaz Jamal senantiasa keliling dengan pengurus-pengurus yang lain, konsisten melaksanakan itu, semangat pigau deceng, itu ciri tubuh yang berkah. Iko mabbarakkai watakkalena tauwe, itarima doanna okko Puang Allah Ta'ala. Iyana nabolai mana anre gurutta tau panritae. Mabbarakka watakkalena, iyana engka deceng tuli semangat pigau deceng. Ini saya banyak bertemu, belajar pada ulama-ulama, ulama di Sulsel, ulama yang ada di Sulawesi Selatan, di Makassar, di Sidrap. Saya lihat, de manasa dinangkairo anre gurutta, ya kongka deceng mei pigau. Wai, namoje makkedami, pigau ni sija tappa semangat toki. Apa alena iyaro semangat pole lala, napada lettu yokko docci de yengkalinga ero, ai, bersemangat ki. Ini ciri-ciri watakkale yang berkah. Nah, kalau keberkahan itu ada pada rezeki, ciri-ciri itu waramparang mabbarakkae, tori napake tauwe pigau deceng. Jadi ko engka tau mega gaganna, mabessa passui waramparanna, rilalenna pigau deceng, itu ciri-ciri harta yang berkah. Iyako ipake ro waramparangnge sala kedo sibawa kedo sala, tania waramparang mabbarakka itu. Nah, tentu kita berupaya bagaimana harta yang kita miliki itu harta yang penuh dengan keberkahan. Caranya supaya halal. Nah, kalau keberkahan itu ada pada anak, iko iro mabbarakka wija-wijatta mancaji anak soleh. Korone anak soleh, makkunrai anak solehah. Iko mabbarakka iro wija-wija. Iko engka wija-wija, de nerissa jallokeng sunna langi, isuroi lao rijang lao lautangi, isuroi lao timur lao wattangi. Yatteni makkeda aja muappalleppu, muappalleppu napogau tui. Ciri-ciri anak-anak yang kurang berkah. De wakkeda de nabbarakka, kurang keberkahannya. Jadi, akkuragaki iyaro wija-wijatta naci, wija-wija. Nah, sininna teman saudara-saudara koke, uleng Ramalang kesempatan untuk pekkoi carana nabbarakka watakkaleta, nabbarakka waramparatta, nabbarakka wija-wijatta. Apa okko uleng Ramalang ipaliccung-liccung ero appalanna sininna pakkasiwiangnge. Termasuk bapak-bapak dan ibu-ibu, taddampengika, terutama cedde okko pesan-pesanna Basnas. Cappuni wita, asewe pura yingala. Cappuni. Cappuni ase pura yingala, uparingerrangiki engka yaseng sakka pertanian. Kesempatan uleng Ramalang tapassu yokko sakkata. Iko puraki mapparingala 653 kilogram, dasarna ero standarna, bersih, massu maneng perongkosatta, tapassui sakkana 5%. Iko siddi to taduppa, saya perkirakan sakkana itu 300 sebbu lalenna siddi tong. Apa, iyako siddi tong, 50 kilogram sakkana, 50 kilogram kali harga gabah 6.000, berarti 300 sebbu. Iyako siddi tong, 300 sebbu. Iyako patong, 1 juta 200. Iyako 10 tong, 3 juta. Sakkana ro. Sakka pertanian asenna. Ini kesempatan. Termasuk ibu-ibu, engka mau lawatta 85 gram, genna sitaung tabolai, dan itu milik sempurna. Yasengnge milik sempurna, tidak ada sangkutan harta kita dengan pihak lain. Yaseng engka tanaika makkeda engka ulawekku, Ustaz, 85 gram, tapi nalai pegadaiang. Passuga sakkae, de, Pak. Tetapi de nawedding yakkalengi. Makkeda bare, aja nalai sekke, mika patami pegadaiang, ko 85 gram, de nawedding yakkalengi. Iyapa ko parellu ladde tongekki idi, misalna engka ulawetta 80, asenna, 100 gram, 50 gram tama pegadaiang, terpaksa leipakkuaro, nah, de nakennai sekke. Tapi iyami ko takkalengi, de nacocok. Itu 85 gram itu dikeluarkan 2,5%. Beratna 100 gram, 2,5%. Takali 100 gram dengan harga emas sekarang 800.000, itu 800.000 kali 100 gram, berarti 80 juta, 80 juta kali 2,5%, sekkoro sekke'na ulawetta. Manfaatkan bulan suci Ramadan. Saya lihat di bulan Ramadan banyak orang kaya datang berzakat di Baznas. Sehingga itu setiap tahun, bulan yang paling banyak kami menerima zakat di bulan Ramadan itu, aga sana, bulan Ramadan. Iko igerapi iyaro bulan Januari sampai Desember pada piramid e. Matanre ko uleng Ramalangnge daripada uleng-uleng laingnge. Karena banyak umat Islam mengeluarkan zakatnya di bulan suci Ramadan. Biasa engka pammanu okroe perbatasanna Pancarijang sibawa, perbatasanna Sidrap sibawa Enrekang. Yaseng Haji Usman, tahun lalu itu berzakat di Baznas 120 juta. Dokter Sunarto, nah, keluarkan zakat usahanya di Baznas itu bulan Ramadan kemarin itu 60 juta. Ada juga Haji Sultan, Haji Batto, sekeluarga itu sekitar 50-an juta zakatnya setiap tahun di Baznas. Jadi inilah bapak-bapak dan ibu yang perlu saya sampaikan. Ini orang-orang seperti ini yang melakukan itu, dia manfaatkan bulan Ramadan. So, marioi. Mario makkeda, "Oh, alhamdulillah, tamai bulan Ramadan." Kesempatan. Apa de napada-pada appalanna, iyaro, iya ko to massekke, aga senna, to massidekka ri lalenna uleng Ramadan, spesial ri uleng Ramadan. Jadi, orang yang memanfaatkan kesempatan-kesempatan seperti itu dengan gembira masuknya bulan suci Ramadan, tau mappakkenai harangi nalepa apinna ranaka. Jadi, ko dena nalepa apinna ranaka tau, berarti okko mopi lino weddinni ritu makkeda, "Oh, ini orang tanda-tanda para penghuni surga." Engkani tanra-tanrana. Memang yello doang na istiqomah, na yello doang na husnul khatimah. Eh, Puang, jadikan dia husnul khatimah. Aja na iya ko mati pi na yello makkeda semoga husnul khatimah. Nah, iya ko engka tau taruntu rajing makkasiwiang, rajing aga senna, rajing pigau'i passurona Puang Allah Taala, tello doang itu pakkeda. Mudah-mudahan, ya Allah, jadikan beliau husnul khatimah. Eh, Puang, tapancaji Ustaz Jamaluddin Suhupi husnul khatimah. Ustaz Wahidin husnul khatimah. Gurutta Ustaz Andi Jang husnul khatimah. Tello doang. Aja na iya ko matei. Apa menurut saya itu kurang tepat. Ketika ada sudah orang meninggal, langsung banyak lepenre okko grup e, semoga husnul khatimah. Dena na cocok. Iyero. Memang iyaro doang makkeda, semoga diampuni dosa-dosanya. Diterima madeceng sinna amala madecenna, ipalleppi-leppi amala madecenna. Makkuamani ri melo doang, ko mateni tauwe, ya, semoga husnul khatimah, aga pi. Berarti, iya ko iyelo doang makkeda semoga husnul khatimah, maggari-gari tu makkeda husnul khatimah mo gaji riatur kena di. Iya, ko iya pahangi makkiro. Makanya itu saya tidak pernah berdoa seperti kalau ada orang sudah meninggal. Semoga ipu taddampengi dosa-dosana, taterima deceng, tapalleppi-leppi amala madecenna. Tau tuoi mi lo doang, semoga istiqomah dan husnul khatimah. Jadi ini, jadi iyako husnul khatimah ni tauwe, ulang Ramalang, apalagi ulang Ramalang, nonroi tauwe makkasuwiyang, nonroi mate. Masya Allah. De' nagaga pada-pada tau upe'. Suruga naonroi, na iyaro suruga, iko ibaca-bacai aya' sibawa haddese'e tentang surga. Ini saya dapat satu riwayat, makkeda iyaro matu okko suruga ternyata engka pasa. Jadi okko pe suruga tu engka to pasana. Jaji iyaro pasa okko suruga, menurut keterangan ero hadis uruntu ero, iyaro okko suruga ro pasae, tania onrong mabbalanca. Tania onrong mabbalanca. De' napada pasae okko lino. Jadi pasar yang modern, yang sering dikunjungi orang di dunia kan mall. Nah, iyaro mall e biasa engka to majjanci, engka to lao mall e, okko pi mall e siruntu. Nah, iya pasana suruga, anronna tauwe lao sappai sahaba'na wettunna tuo ko lino ibara'na. Ke jamaah Majelis Taklim Nurul Iman, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyaro wettunna lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, mettani namate, naluru metta matena nakama lino. Engka tau nasappa-sappa, nakkeda engka seddi biasa ustaz lao maccarama okko Masjid Nurul Iman. Macinnaka seddi siruntu. Iya ko macinnaki siruntu, laoni pasae, okko pasana suruga. Jadi apa okko itu pasae suruga, napasiruntuki Puang Allah Ta'ala tau sisappae. Iya ko laoni suruga tasappai, iyaro tau sasappai na degaga taruntu, yakini makkeda engka itu ko ranaka. Jadi, iyaro matu okko suruga engka makkoro. Jadi, to sisappa-sappa maneng matu, sisappa-sappa manekki. Kenri lo tetta seddi ko siruntu Ibu Mundu misalnya. Metta de tu siruntu, mega jamaah biasa lisu ri pamase, metta de na tu siruntu, apa engka siddi metta mate, engka tona siddi metta mate, de na kana siruntu, sisenna okkoni suruga matu sisappa kedai. Ikalo sappai. Siruntu okko suruga. Alhamdulillah, sikado-kado. Maga iro, riona ro, mario sikado-kado, pada-pada ba kira-kira riona iya tu ko engka tau make tadi nengka nasiruntu sahaba'na, tappa siruntu maniha. Boy, sikado-kado napa mappasilong, makkeda ala sappo. Alhamdulillah, tu pada tuo mupa. Siagani anure? Jadi nakkeda siaga otomu, akkeda siagani anakmu. Apa anak iya aku tanah. Tania otoi. Jadi, kira-kira seperti itu ketika dia ketemu di surga, di okkoro pasana surga. Napa okkoro pasana, okkoro suruga ro? Kemana ni ro? Aga yasenna layappunai. Engka salo okkoro yaseng Sungai Al-Kautsar. Engka salo okkoro Sungai Al-Kautsar, Sungai Al-Kautsar asenna. Magani yaseng Sungai Al-Kautsar, nasaba nikmatnya begitu banyak. Mega ladde pammasena. Engka riwaya rampai makkeda iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala okko lino, nappa siddi persen nataro pappenyamengngi Puang Allah Ta'ala okko lino, nappa siddi persen iye maneng nabage-bage maneng tau linoe, mappammula Nene Tada lettu kama lino. Nappa siddi persen. Iyako suruga, 99% pappenyamenna Puang Allah Ta'ala nataro ko suruga. Termasuk ni okko Sungai Al-Kautsar. Aja tabayangkangngi iyaro salona Al-Kautsar pada salo Rappeng. De baja. Sungai apa yang paling indah yang sering dikunjungi orang? Saya biasa lihat ada sungai di Paris itu. Anranna anakna Ridwan Kamil mate. Lihat bersihnya, keindahannya, tertata. Au, de baja madapir. Ya, Sungai Al-Kautsar. Waena iyaro Sungai Al-Kautsar, iyako nalai tauwe nainungi waena, massemma-semma, tappa manyameng pappeneddinna. Iko ninungi waena ero saloe ero. Apa biasa ya orang pe makkeda, iyero waena aga senna? Hasil renungan saya. Kada iyero waena ero Sungai Al-Kautsar, iko ibayangkangngi meloki minung jus, wae tappa jus, mancaji jus silalona. Jus aga tapoji. Meki minung kopi susu, tappa mancaji kopi susu silalona. Itulah kenikmatan-kenikmatan yang ada di surga. Dan itu bisa didapatkan orang-orang yang gembira dalam memasuki bulan suci Ramadan. Inaro nakkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi mappuasangi uleng Ramalang nasibawai teppa simata-mata, yaddampengi dosa-dosana mappura laloi. Engka to makkeda, "Man qama Ramadana," nigi-nigi tettong massempajang ri lalenna uleng Ramalang, imanan wa ihtisaban, nasibawai teppa simata-mata, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, yaddampengi sining dosa-dosana mappura laloi. Iya ko naddampengi dosa-dosata Puang Allah Ta'ala, iyana yaseng barakka pole ri Puang Allah Ta'ala, yaddampengi dosata, berarti iya ko degaga dosa, tamaki suruga. Engka lagi dosa, namatana amala ena dosa, tama mopi suruga. Inaro nakkeda Puang Allah Ta'ala na Quran malebbina. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatin radiyah. Nigi-nigi matana itimbangenna amala'na na dosana, monro okko onrong mappakario-riowe. Suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Berarti engka dosa, matana i amala'e na dosa, salama tama suruga. Nah, sibalikanna makkeda, "Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah." Nigi-nigi mega engka amala'na, tapi matana itimbangenna dosana na amala'na, fa ummuhu hawiyah, tamai okko onrong masussae, ranaka hawiyah asenna. Jaji namo engka amala, iko matana i dosae na amala'e, tamaki ranaka. Tetapi namo engka dosa, iko matana i amala'e na dosae, tamaki suruga. Apalagi ko degaga dosa. Jadi dari situ kita bisa pahami bahwa inilah berkah yang dimasukkan dalam bulan Ramadan itu adalah bulan yang penuh berkah. Sininna teman-teman sila-sila salaku engka hadere, engka mupa waktu tanya jawab sebelum masuk waktu Isya. Saya kira demikian yang saya sampaikan, mudah-mudahan bisa menjadi inspirasi, bisa menjadi motivasi bagi kita semua untuk menjalankan ibadah dalam bulan suci Ramadan. Tapassadia aleta, tapaccingi niatta, kita bertekad jadikan Ramadan yang akan datang lebih baik daripada Ramadan kemarin. Siapa tahu Ramadan yang akan datang ini adalah Ramadan terakhir bagi kita semua. Tapi tentu kita berharap Allah masih memberikan kita kesehatan, kesempatan, umur yang panjang untuk menikmati bulan Ramadan yang akan datang ini dan bulan-bulan Ramadan berikutnya. Demikian, wa ilallahi turja'ul umur. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas pertanyaan yang diberikan. Tapi ko witai wettue tama Isya itu 19.24. De nakapa nagenna 1 menne. Tapi ya, de kapa namarigai tambah-tambah idi. Wah, itu menurut riwayat, yaitu Nabitta biasa mato naakhirkan waktu Isya untuk sholat. Jadi, yang pertama, apa akibatnya bagi orang yang tidak mengeluarkan zakat? Sakke'e sibawa sempajangnge si dipake. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimus shalah wa atuz zakah." Dirikan salat, tunaikan zakat. Engka anre gurutta tau panrita tafsir iro aya'e makkeda siddi dipake. Jadi mega tu aya mappake. Iya ko engka aya mappake, de nawedding ipigau siddi, pasala siddi. Contoh, mappake e. Hablum minallah, bihablim minallah, wa hablim minan nas. Nah, perbaiki hubungan dengan Allah, perbaiki hubungan dengan sesama manusia. Iya ko engka tau makessing hubunganna si Puang Allah Ta'ala, nasisala-sala mabbali bola, de natarima Puang Allah Ta'ala. Makkotoro sibalikanna, pa mega to tu tau biasa make ke sahaba'na, tapi de nappuasa, de nassempajang, ai de to natarima. Laipigau duapi, hablum minallah, hablum minan nas. Contoh lain, ridallaha, hadis e, ridallaha fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Riona Puang Allah Ta'ala monro okko riona tu dua pajajiatta. Gallinna Puang Allah Ta'ala monro okko gallinna tu dua pajajiatta. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sompai Puang Allah Ta'ala, aja ga musompa sangadi Puang Allah Ta'ala, anrengnge appedecekko ri dua to pajajiammu. Jaji ero massompa ko Puang Allah Ta'ala, sibawa mappedeceng ko dua to pajajiatta, siddi pake. Jaji ko engka tau makanja massompa ko Puangnge, namadoraka ko tomatoanna, gara-gara adorakanna okko tomatoanna, naitolak pakkasianna ko Puang Allah Ta'ala. Inaro nangnge hadis makkeda, ridallah fi ridal wali. Riona Puang Allah Ta'ala monro ko riona tu dua pajajiatta, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Gallinna Puang Allah Ta'ala monro ko gallinna tau dua pajajiatta. Siddi pake. Termasuk aqimus shalah wa atuz zakah. Siddi to pake iye. Patettongi sempajangnge, pasilinarengngi sekke'ta. Ri sese, engka hadis Nabitta rampe, makkeda Nabitta, "La sholata liman la zakata lahu." De natarima Puang Allah Ta'ala sempajanna te, ko de napassu sekke, ri sesena tana wajikie sekke. Ri sesena nawajikie sekke. Kega naro nawajiki sekke, iyana nangnge urampewe. Doppaki ase siddi tong, pura mapparingala. Wajib tapassu sekke. Tapassui, caranya kita keluarkan sesuai dengan sunnah Rasulullah. Kega yang sesuai dengan sunnah Rasulullah, kita, apa itu Nabitta, bantu amil zakat. De nengka turuntu riwayat, apa maki ke sahabat Nabitta sogi. Sogi Utsman bin Affan, sogi Abdurrahman bin Auf. De gaga runtu riwayat Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, alena la mabbagai langsung sekke'na. Tapi nawaja yokko Umar bin Khattab, apa Umar bin Khattab pura yakka okko Nabitta mancaji pengurusu sekke, nappa nataro ko Baitul Mal. Yeko engka na tau mapparellu, yalani bantuang ero tau parellue, fakir miskingnge. Makkiro yang sesuai dengan sunnah Rasulullah. Jadi berzakat di amil zakat itu berzakat yang sesuai dengan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magani ko ipalangsung, ya de gaga dasar uruntu. Iya ko infak engka. Jadi infak ada. Jadi engka seddi tau sogi yaseng Amar bin Jamu. Iyaro Amar bin Jamu purani massekke, maka mupi gagaganna, lao ko Nabitta makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, maka mupi gagakku." Aga gorengngi? Turung na ayat, makkeda Puang, "Yas'alunaka madza yunfikun." Narekko natanaiko tae Muhammad ri passalenna impa'e, "Qul ma anfaqtum min khairin." Pakessingi batemu passu impa'mu. Kega naseng makessing, nakkeda, "Falil walidain." Impa' itu untuk kedua orang tua. Lettu kammaki, kammaki mabbagi-bagi ko mitama Ramalang, tallupai tau matoatta. Pak biasa engka kejadian uruntu. Engka tau matoanna melli lipa, makega. Na bagi-bagiangngi lipae, tau matoanna de nalingi lipa. Nah, jadi, iyaro infak untuk orang tua, falil walidain untuk pertama, kedua orang tua. Wal akrabin, orang yang dekat dengan kita. Sahabatta, marape bali bolata, sumpulolota. Napa wal yatama, untuk anak yatim. Wal masakin, untuk orang miskin. Wa ibnus sabil, untuk anak-anak yang melakukan perjalanan. Jadi itu infak, ayat infak. Iya biasa ayat infak e, nala tauwe napake ayat sekke, jadi gangkanna kede, iya sekke ku palangsungi. Iya nala dasar, padahal ini bukan ayat tentang zakat, ini ayat tentang infak. Yas'alunaka madza yunfikun. Nah, ketika engkau ditanya tentang bagaimana cara menginfakkan harta, qul ma anfaqtum min khair. Ini rona jawab. Jadi, itu komentar saya yang pertama tentang pertanyaan yang pertama. Ya. Ya. Ya, 653 kilogram dasarnya, dasarnya. Jaji ko duppaki ase 653 kilogram bersih, iyatu nawajiki ni tu sekke, dasarna iyaro. Nah, jaji nasengnge nisab, standarna warang parangnge nawajiki sekke. Iko nadapi ro standar nawaji. Nah, jadi standarnya itu 653 kilogram. Jadi iyako siddi tong, 2 tong, dan seterusnya ke atas. Nah, de'na iyaro 653 kilogram riala mattaru-taru dasar, apa biasa to kedai 653 kilogram kali 5%, padahal apa atau naduppa. Iyaro 653 na, de'na nako jadi. Semakin banyak harta yang kita pene megai ase iduppa, pene mega titu sekke'na. Tapi makkeda, "We, ega patu, he, mega toje dale nawerengngi Puang Allah Ta'ala." Iyako megai sekke'ta, berarti mega to tu dale nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Iyanaro hikmana ampai laibilang sekke'e. Ibila jo barang-barang, ireke jo barang-barang, nappa ipassu sakkana, apa sitongenna meki napoda Puang Allah Taala makkeda, "He, maka je tu ega barang-barang wale ko iko dibanding sibawa tau sesae." Itonaro anre gurutta pariwa. Jadi, engka pagguruang, na pagguruang, nakkeda elo doko na. Elo doko ko Puang Allah Taala, ke Puang, tori tatambayang sakke ku tau-tau. Berarti ko tori tatambai sakke e, tatatambai tu waramparatta. Ero paddaungeng biasa napagguruang anre gurutta pariwa jadi. Kemudian yang kedua, bagaimana orang yang rajin sholat tapi selalu baku bombe? Makkedai Puang Allah Taala dalam Quran malebbina dasarna, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iyatu sempajangnge napabelaiki pole ri pangkaukeng yasengnge al-fahsya wal munkar. Aga iyaro yaseng al-fahsya? Nah, makkedai anre guru tau pattafsir, yasengnge al-fahsya, perbuatan yang kita lakukan merusak diri kita sendiri. Contoh berzina. Nah, itu apa yang kata, "La taqrabuz zina, innahu kana fahisyatan." Ini dari kata al-fahsya. Fahisyata wa sa'a sabila. Jadi, yasengnge al-fahsya, perbuatan yang kita lakukan merusak diri kita sendiri. Al-munkar, yasengnge mungkar, perbuatan yang kita lakukan merusak orang lain. Pada-padanna itipui tauwe makkeda, "Pakennako, pakennako 700 juta." Tapi transfer jolo 10 juta. Transfer ini merugikan orang lain. Ini perbuatan mungkar. Nah, kega natuju ero bauku bombe e. Ya, ye berarti ye ko engka tau massempajang na bauku bombe-bombe mopa, na ye ko megai bombe, alewe tu rugikan. Ye na mega tau yewa sisala, ikurangi dalle'ta. Coba-coba ni gare. Sisalani anggota DPR e. Ye ko engka aspirasitta, pada salama de najampangi, oh. Ya, apa ko sipojiki Pak Ketua P3? Iya, ko engka urusatta ko daerah, manyamata tudang-tudang ko boleh najaji urusatta. Iya, ko tu sipoji, makanja i hubungangnge. Iya, ko tu sibombe, magani. Berarti orang yang suka baku bombe, membombe-bombe orang itu, nassempajang naseng berarti makkeda kaya ai depa na makanja sempajanna tu. Jadi ko mega bombe ta tassempajang, depa tu, depa na maksimal kanjana sempajatta. Aja na makkeda de naiterima sempajatta, makasar, depa na makessing sempajatta. Apa ciri-ciri sempajang makessing itu menjauhkan kita dari perbuatan al-fahsya wal munkar. Nah, yang ketiga, apa obat stroke yang paling ampuh? Nah, Iya ko dottoro tatanai, de napada tu ko ustaz majawab. Tapi jadi kalau ustaz menjawab itu tentu sesuai dengan kaidah-kaidah agama. Maka dia Nabitta, "Hassinu amwalakum bizakah, wa dawu mardakum bisadaqah." Jagai warang, bentengi hartamu dengan zakat, obati penyakitmu dengan sedekah. Ayasa sedekah. Ini bedakan infak, ko iya ko sekke kanangnge, manessani to. Sekke laireke jo nappa ipassu. Iya ko infak, de naireke warang paratta na ipassu. Siagi-siagi dita taimi mappassu. Dega ketentuanna, cenning-cenning ati infak asenna. Nah, iya, aga ko tosi ko sedekah. Iya ko sedekah mula masakkai. Makkedai Nabitta, "Man kana lahu malun falyatasaddaqa bimalihi." Nigi-nigi mappunnai warampara, assidekkangi waramparamu. "Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaqa biilmihi." Nigi-nigi mappunnai paddisseng, assidekkangi paddissengemmu. "Wa man kana lahu quwwah falyatasaddaqa biquwwatihi." Nigi-nigi mappunnai aga, assidekkangi agalakemmu. Jadi, wedding assidekkang paddissengengnge, wedding assidekkang agalakengnge, wedding assidekkang waramparangnge. Anre gurutta Kali Sidenreng, biasa napau makkeda, biasa naseng bo iya mapeddi-peddi uluka. Engka jadwalku maccarama. Laoka maccarama, lisuka pole maccarama, manengka paja mapeddi ulukku. Ini bukti bahwa sedekah dengan ilmu mengobati. Jadi, stroke juga seperti itu. Tassidekkangi waramparatta. Iko takko engka keluargata nakenna stroke, tassidekkangi waramparatta. Wedding. Apa engka iya kasus uruntu, engka nureku monro okko anu, okko Luwu Timur. Sideppena lapangangnge Tomoni, iyaro. Engka ko tu pabbalu ala oto Sagar Jaya. Iyaro anu rekuro, anakna sapi sekku. Nakenna stroke amakna. Nakenna stroke emma'na, tamai emma'na rumah sakit Awal Bros. Iyaro anak-anak ero, manniai engka pesantren okkoro, engka pesantren nabangun tau okko daerah Tomoni, laowi jokka-jokka nitai. Iyaro pesantrengnge nappai bangunanna jaji, depa napurai tehele. Nalliangngi tehele, nalliangngi semmeng, naolli tugangnge jamai, purai selesai iyaro jaji, mammulai kedo-kedo limanna emma'na. Ini bukti bahwa wadawu mardakum bisadaqah, burai lasamu sibawa passidekka. Nah. Cuma parellu mitu lai pasikenna sibawa dosisna, apa pada-pada moto tu dottoro'e. Iya ku maladda-ladda lasae, matanre to dosisna. Makkotoro, iya ku maladda lasatta, patanre-tanre dosisna passidekkata. Iya ko laka lasa stroke, mai burai passidekka 10.000 sijuma, au, de nadapi dosis. Sipasikenna ero dosisna ro. Pada nang ero. Depa pa nagenna siminggu purana selesai ero itu ini. Tappa mammulai kedo-kedo limanna emma'na. Ero anu reku ro ko. Alena caritanga, makkeda ka ini ke Pak Guru ko nure, nakkeda, "De, Om, wanu bawa minasa, tappa engka tomi seddi petunjuk," makkeda, "Ai, ane ko assidekka ko, mudah-mudahan gara-gara passidekkamu, napaturing Puang Allah Taala pammasena, namadising amamu." Napagau iyaro. Makkeda ka engka memang hadisana tu makkeda, "Wadawu mardakum bisadaqah," burai lasamu sibawa passidekka, nakkeda la de, deng kaya wissengi itu dah, upigau tomi. Ini. Jadi saya kira ini jawaban dari tiga pertanyaan ini. Terima kasih atas pertanyaan ta, maaf atas segala kekurangannya. Yang benar itu datangnya dari Allah, yang keliru datangnya dari saya pribadi. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.